ke sini tahu bimol thaitangjak tahu bimol boto sengsara ya kelangka bo first radio artist sobo je puro saba puro sen sini cerai ni boya sini apuro 14 hতে 15 বছর apuro bini je rasamung khana langmani laikheno rasamung khana to ya khaba kebo khaba tabuk je janjani girlfriend bai je tabuk yakari kalangjang nai borok samia rasamung no khnai kharok danangno ba kharok bo bahai no tabuk ke or samung no kasha bai kasha bahano je borok girlfriend bai yakari kalangjago afro or samung laikheno khaw nangmani amani bagai tabuk agi bo first rasamani radio artist ni bisingo amono isa tangsase rasap khanarwan subase silai tiniani jana khathari mani khani kono silai tiniani jana khathari mani khani kono sana himani boni
samuno khana tok jakhatai sajakhangka like tai subscribe khanya tapokdi tai share khanya tapokdi tai sajakhangno comment khanya sunhanbai